ربنا اغفر وارحمهما كما ربياني صغيرا. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Никагь, къардашлар, борч затлар да бар, сюннет затлар да бар. Борч затлар, масала, ата болмакъ, оьзю береген адам болмакъ, дагъы гиев болмакъ, сёзлер болмакъ, бердим, алыш-бериш болма тарыкъ, эки шагьат болмакъ, магьар гьакъ, шулай затлар болмакъ. Амма никагь, къардашлар, хоть булай ону экинчи къатын болсун, сюйсе биринчи къатын болсун, башгъалыкъ ёкъ. Онда эки адам шагьат болма тарыкъ шо ерде. Эки адамдан сонг дагъы бирев де билмей къоюп къойса да, шо никагь, къардашлар, сагьигь бола, шо санала. Сюйсенг ону яшыртгъын эт, сонг яшыртгъын этемисен де, шо сени эки шагьатынг болма тарыкъ. Сюйсенг ачыкъ эт, шо эки шагьатындан, къысгъача айтгъан заманда, инсанны шо бите. Тек сюннет бола, къардашлар, инсан къатын алгъан заманда бир «أولم ولو بشاة» деп айтгъан да Расулуллагь гьадиси алайгьиссалату вассаламны, сиз бир мал союп буса да, сиз шо тойну йимик жыйын зат этигиз деп айтгъан Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам. Ону учун халкъгъа булай ачыкъ этмек сюннет. Амма яшыртгъын болса да, шо эки шагьатындан бютюнлюк эте, къардашлар. Шулар болгъандан сонг, къардашлар, дагъы ярамайгъан положениясы ёкъ ону. Любой положениеде шо никагьны ярай ва шо санала, къардашлар.